Duarbaguri MSC constituency angkang Deithor Mini Stadium filalong Deithor Cricket Club pen patirpi ponsi nithom apharman cricket kepathu kebi pon. Games and sports mate kepathu hin thek ser pulote ok pranta mesen. Lapen angsongan chepale dun un pulote vorenga varsata kilongja krong thetando. Lase ahut pen ke school college long tame students atum kepathu ka charlie mate ka practice ji aphan isi apor pipontiti. Lapen non malom arta ki jum hek au somaratum raki a hormu ki chopen ki pajok ji aphan ke sports ahinta kenang sotlo. Laso pen matha ponsi Deithor Cricket Club atum pen chepatir pi ponsi nithom apharman cricket kepathu kibipon padolo. Laso hut ke chengsi kepathu kangpu pon lake Duarbaguri Press Club pen Harlongbi Velongbi College atum pensi pathu ponlo. Halapu Harlongbi Velongbi College atum ke thek muchola jok Harlongbi Velongbi College atum chepahai pondetlo. Labangso cricket kepathu ponalong ke chengsi anong eke suri krehini mate 12,000 lapen adun thua nong elake suriner kepsi piponji buta than ponrenti lapen labangso kepathu kibi ponalong Duarbaguri Press Club atum kachera pacheto dun thega posatame Deithor Cricket Club atum pen kachoro pajerpon Pini nilitum labangso Deithor Cricket Club laso bang bunitung ki seng bon galake May 20 ani fi ki seng pon labangso penang an labangso stadium opening pon depen non puanda labangso football MEC tournament lahai bang lapen badminton lapen volleyball lahai kaprek akhila bang e party bon bomlo bon sita me cricket bang e party bon bepina la si peneng first time na la nilitum peneng pensi labangso atim organize kiseng pon lo la committee bang e DMCC bang si seng pon no Ladak non naga cetong dun ke tim kan dulu. Non ini tum ini ki pale bang ni tum tim plikem ne pale. Bondi tame penabalom mane ni tum 3 days tournament buzi ni tum ki pondo kisun pondo la si la bangso khela bang penap anda pordo lang ki joni bang la si non bang ki jon pon ke tim ner kem ne la som bang nang jon pon bomlo. Nilimen ke binarson gro nili DCC a president solang do arat phanan kadom pipaji lo ahok lo la lale tum Deithor Cricket Club atum handa chun choro parpik lo la puson abar sai kida Deithor Mini Stadium ma felong kibi pon thek pon mate kewan pon thek pon non owi gi mie tum han kang thur pon thek pot choro parpik lo la sinon nili tum ta thekheda se tamila da pini 3-day match cricket tournament along ni tum ta nang pathu dulo tam ni litung ge ki thek the jok ni tum rem delo tam rem dev ta ni tum ning oye ni tum non la da pathu pon ke Duarbaguri Press Club la pen Harlongbi Velongbi College pen si ni tum chedan lo ni tum si fast kopilo batting ba frang lo ni tum bang ki thek the jok 25 run long dun lo la pen la bang so pin la lang tum puthot betting thulo la 26 pen chepahai pandelo la si kadugo phanta kadom pipajelo kadom Nilmen Robinson killing nili Duarbaguri Press Club long financial secretary News report Karbiang Live